keluarga, i ma na paadop-adop bangke ni inanami M. Simaremare ale Tuhan. Naung jumolo dialap Ho sian tonga-tonga ni inganan on ale Jesus Kristus Tuhannami. Jala di bagasan sadari on ma prosesi daripada keberangkatan daripada jasad daripada ibu kami pada nanti sore. Bapa yang baik dalam surga, semuanya kami serahkan kepada-Mu. Biarlah Tuhan kami undang kuasa Allah, Roh Kudus pimpin Tuhan. Mulai daripada pagi hari ini hingga sore hari nanti Tuhan boleh berakhir dalam keberangkatan jasad daripada ibu kami ini ke tempat peristirahatannya sementara. Oleh sebab itu Tuhan, biarlah kiranya kuasa Allah dan firman Tuhan akan boleh menghibur seluruh keluarga yang ditinggalkan oleh ibu kami di sini. Mari hiburkanlah mereka, oh Tuhan Yesus Allah kami yang hidup, sehingga penghiburan yang sejati yang daripada Engkau boleh mereka terima daripada-Mu Tuhan, sehingga mereka tetap berserah kepada-Mu ya Allah kami yang baik dalam surga, sumber dalam segala sumber pengharapan dan penghiburan dalam setiap kehidupan mereka Tuhan. Dan inilah seluruh hidup kami Tuhan. Pada saat ini Bapa, sudah boleh berlangsung prosesi daripada acara ini Tuhan Yesus. Bahkan hamba-Mu nanti Tuhan akan boleh menyatakan firman Tuhan yang berkuasa untuk boleh menyatakan kemurahan Tuhan kepada keluarga besar marga Sianipar di sini. Tuhan Yesus, biarlah Engkau boleh menyatakan kebaikan Tuhan, bahkan seluruh handai tolan, bahkan hulahula, angka na marholong ni roha na dison hami saluhutna, do di awal daripada acara ini. Saluhutna hupasahat hami ma tu adopanMu ale Tuhan, tumpahi ma hami saluhutna, Jahowa Debatanami. Di sude denggan di basaM, hupasahat hami ma saluhut acara on tu adopanMu, Ho ma tongtong na jongjong di tongatonganami. Pinuji ma goarMu Kristus Jesus Tuhannami, di manogot manongtong ma inna Ho ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Di hamu keluarga besar Sianipar, naung padopadop bangke ni inanta inang naung jumolo borhat on, mangkatai ma tongkin nai hata ni Tuhan tu hita saluhutna, laho mangapoi mamodai, anggiat ma i nian gabe gogo. Mambahen las ni rohamuna, paima-ima ro Tuhanta. Sude do hita na mangolu ingkon sahat do tu tingki naung nialaman ni inanta on. Holan na paima tingki do. Holan waktu do na mambedahon. Jadi ala hita na mangolu dope nuaeng porlu merenung, mangarimang-rimangi pardalananta. Ia molo sahat tingki tu hita songon inanta on, tu dia do hita selanjutna? Hata ni Tuhan mandok, adong do pengharapan orang-orang percaya, i ma Jerusalem na uli, surgo yang kekal. Puji Tuhan. Jadi asa tatangihon hata ni Tuhan, amanta pandetanta, laos sasida ma na paujungkon parbungaonta on. Amang parmusik nami, Buku Ende 353 manang Buku Lobu 37. Di surgo hasonangan i. Di surgo hasonangan i, di inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho mulia. Tusi naeng laho mulia. Asa rap dohot Jesus i. Asa rap dohot Jesus. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Sai tostos angka nama i laho ma tabuat tu surgo. Sai hata ni Debata, ojahan di na mamuhai ulaonta di parnangkok ni mataniari sadari on, na nienet sian buku ni si Johannes bindu na papituhon, ayat 37 dohot 38. Didok disi: Dung i di ari pesta na parpudi na sumangap i, jongjong ma Jesus disi, dipagogo ma soarana mandok: Molo adong na mauas, tu Ahu ma ibana ro minum. Songon na nidok ni surat i, angka batang aek na mangolu do mabaor sian na porsea di Ahu. Hujaha molo di ayat 37 bagian D, molo adong na mauas, tu Ahu ma ibana ro minum. Jala 38B, angka batang aek na mangolu do mabaor sian na porsea di Ahu. Songon i ma hata ni Debata. Di hamuna keluarga besar Sianipar na tininggalhon ni dainang na tahaholongi on, ompung boru on, boru Simaremare on. Asa tangkas antusanmu, sarupa do nian na monding dohot na mate. Alai godang do angka na mate na so di bagasan Tuhan i. Alai anggo dainang na tahaholongi on, dihaporseai rohanta do, nang di tingki di ngoluna, sada halak na porsea do dainang on, na mansai tutu situtu rohana mangihuthon Tuhanta i. Aut sugari ama on, boi do dohonon termasuk do on pahlawan gereja. Di haporseaonna dohot di parulaonna, di pambahenanna. Jala tangkas do, sude do hita umbotosa, hamu pe angka ianakhonna, angka parhalado ni huria, angka pandita sintua. Sude dohot hulahula ni dainang on angka pandita do. Jadi sugari ama on, dainang na tahaholongi on, ala songon i dope anggaran dasar na berlaku di hita Gereja Pentakosta Indonesia, molo adong dope baoa, baoa i ma na gabe pangula ni huria. Alai molo so adong be, boi do tong annon gabe i na gabe pangula ni huria. Alai molo adong dope, tetap do i anggaran dasarta, tetap do ama menjadi malim. Laos alani i ma di hamu keluarga saluhutna di manogot ni ari on, lumobi kepada kalian cucu-cucunya semua. Satu ompung yang menjadi panutan dalam rohani, dalam perbuatan, perkataan. Maka saya percaya, jika kamu semua keturunannya taat dan takut kepada Tuhan, melakukan seperti yang boleh dilakukan ompung kita. Hata Batak mandok, kalau anak-anak dari orang percaya, anak-anak dari orang menjadi lebih tinggi dari orang tuanya. I do umbahen na ibaen halak Batak, rumah Batak i, molo diparrohahon hamu, selalu do ibaen i pudi umtimbo bungkulan ni rumah Batak. I jolo pendek, anggo i pudi lam timbo. Adong do kiasan dohot arti. Amanta na parjolo i pe ingkon panaekhon ma ianakhonna sian natoras. Kepada kalian semua cucu-cucunya harus benar paham apa yang dilakukan oleh ompung ini. Sekalipun kalian sudah punya marga yang lain, tapi tetap garis keturunanmu dari ompung ini. Ikutkan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Asa didok nangkin, molo adong na mauas, tu ahu ma nasida ro minum. Tuhanta Jesus mandok sahali di sumur i, di na pinangidona aek sian boru Samaria i. Ala ro boru Samaria i mandok, ndang diboto ho, ahu halak Samaria, ho halak Jahudi. Ndang adong pardomuan ni halak Samaria dohot halak Jahudi. Ro Tuhanta Jesus mandok, aut na diboto ho ma na mangido aek sian ho, tontu pasti do lehononmu. Alai ingot ma, manang ise na minum sian sumur on, ingkon mangulahi mauas. Alai anggo sian aek na hulehon i, ro di saleleng ni lelengna. Bahkan didok, air yang akan kuberikan akan memancar terus-menerus menjadi air kehidupan. Artinya, keluarga yang dikasihi oleh Tuhan, dunia ini perlu kita raih. Cita-cita perlu kita harus raih setinggi apapun. Tapi jangan lupa, dunia ini Tuhan dalam hidupmu. Supaya Tuhan memberkati kalian semua. Dan atas sepeninggal ibu ini, kamu harus punya satu iman yang teguh. Di balik kepergian opung yang kita kasihi ini, aku akan memperoleh sukacita berkat yang berlimpah, karena hatiku tulus untuk memberangkatkan ompungku. Itu harus menjadi momen kita. Dan ingat ini, barang siapa anak-anak dan cucunya yang dengan tulus berangkat tua seperti ini, dengan kekuatan kemampuan yang ada, berikan yang terbaik. Lihat, kemudian hari akan menjadi berkat yang melimpah atas kamu. Itulah penghormatan yang terakhir bagi ibu yang kita cintai. Maka firman ayat, supaya panjang umurmu, lanjut umurmu. Tuhan memberkati kamu di bumi, bahkan pintu surga pun menjadi terbuka atas kamu. Jadi kalau ada seperti ini sudah meninggal, jangan ada minta maaf kepada orang mati. Gak ada arti. Saya sering mengatakan ini, kalau ada acara keluarga, "Ompung, tangiangkon au, Ompung." Bagaimana bisa orang yang mati mendoakan orang yang hidup? Tidak ada lagi. Maka semasih dia hiduplah, kita harus berbuat, berkorban, melakukan hal yang terbaik. Maka setelah dia pergi, maka doa-doanya sewaktu hidup itulah akan menjadi bahagian hidup kita. Kita akan diberkati. Saya pribadi, saya kesaksian ini, saya sudah terima itu. Saya bukan orang kaya, saya bukan orang yang hebat, tapi saya diberkati oleh Tuhan. Di mana pun saya berada, saya tidak pernah berkekurangan, dicukupkan oleh Tuhan. Karena kenapa? Semasih waktu hidup orang tua saya, mertua saya, saya berikan yang terbaik, penghormatan yang terakhir kepada orang tua saya. Semasih hidup pun, saya buat hati orang tua saya senang. Maka cucu-cucunya yang masih di sini hidup, mungkin hanya mama. Masih hidup orang tua dua-dua. Berikan yang terbaik buat mama, supaya kamu kelak nanti diberkati oleh Tuhan. Bukan hanya biasa-biasa saja, tapi Tuhan berkata, akan lebih luar biasa diberkati oleh Tuhan. Lebih dari ompung kita ini akan lebih diberkati. Keluarga ini pun sukacita memberangkatkan inang ini. Jadi, firman Tuhan juga berkata, "Unang ma tumatangis hamu songon angka halak sileban na so marpanghirimon i." Ai molo porsea hita naung mate Jesus dohot hehe sian na mate, sandok paheheon ni do sogot angka na mate di bagasan Tuhan. Itu satu pengharapan kita. Jadi jangan ada orang berkata begini, "Kami turut berduka cita." Kalau orang Kristen, orang yang sudah punya iman, bukan berduka lagi. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki oleh Kristus Yesus bagi kamu sekalian. Ompung ini pergi, bersyukurlah kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan, ompungku Engkau panggil dengan begitu nyaman dan begitu dia tidak menderita, tapi dia menghembuskan napas yang terakhir, bertemu dengan Tuhannya. Itu harapan kita. Dan itu menjadi doa kita bersama. Jadi jangan ada yang nanti kalau sudah mau diangkat, biasa begitu, mau diangkat, mau dikubur, lalu menangis meram-ram. Tidak. Berdoalah kepada Tuhan. Tuhan, dan jatuh sama aku. Dan itu akan milik saya. Kelak di kemudian, saya akan boleh menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Itu harapan kita semua. Supaya jangan terlalu lama, biarlah firman Tuhan yang sedikit ini diberkati oleh Tuhan bagi kita. Kita berdoa. Bapa di dalam surga, Bapa yang kudus, pada pagi hari ini, Tuhan, Engkau mengizinkan kami hamba-Mu datang di tempat ini, membuka ibadah acara saur matua ini, inanami on. Kami telah mendahulukan Kau di depan, ya Tuhan. Marilah Engkau berkarya dari awal, pertengahan, sampai nanti acara terakhir untuk menghantarkan ibu kami ini ke tempat peristirahatan yang sementara itu. Biarlah karya-Mu yang bekerja, tidak kurang sesuatu apapun. Bahkan seluruh keturunan dari ibu ini, keluarga besar marga Sianipar dan keluarga besar marga Simaremare, dan juga semua tulang bona, tulang bona ni ari, tulang rorobot, hula-hula naposo, bahkan dongan sahuta, semua akan melihat keajaiban Tuhan hari ini terjadi. Atas acara pemberangkatan ibu kami ini, Tuhan, ada karya Allah yang bekerja, damai sejahtera turun dari surga, membuat acara ini penuh dan boleh hikmat karena kasih kemurahan-Mu. Terpujilah Engkau, Tuhan, pagi hari ini kekal sampai selama-lamanya. Haleluya. Sama-sama kita tutup dengan doa Bapa Kami yang di surga. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami sudah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Haleluya. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan anugerah Allah Bapa di surga serta persekutuan dari Roh Kudus menyertai kita hari ini, hari esok, bahkan sampai selama-lamanya. Haleluya. Amin. Hupasahat hami ma tu hasuhuton manorushon ulaonta.